Tha sinn a' dèanamh na ceudan thortan almond ann an Cafaidh Chalanais, agus tha mo shùil a-mach an-còmhnaidh airson dòigh ùr air an dèanamh. Tha am fear seo a' còrdadh rium chionn 's tha a h-uile càil a tha dol ann ri làimh às a' phreas. 'S ann tric a tha mi a' dèanamh frangipane, ach an-diugh tha mi a' cleachdadh measan a th' agam às a' phreas airson blas math eadar-dhealaichte a thoirt dha. Agus an toiseach, tha mi a' dol a chur 110 grama de ìm bog dhan a' bhobhla. Agus an-diugh, agus tha mi a' dol a chur sin mun cuairt airson emulsion fhaighinn. Chì sibh mar a tha an ìm agus an t-ugh air a thighinn ri chèile. Ach chan obraich sin ma tha an ìm agaibh ro chruaidh, dèan cinnteach gu bheil e caran bog. Nise, ris an sin, tha mi a' dol a chur 25 grama de shiùcar castor. Agus bheir mi dha mix bheag eile. Agus cuideachd 175 grama de fhlùr plèan. Agus tha mi a' dol a chleachdadh mo làmh agus dol a thoirt sin ri chèile. Rud math mu dheidhinn am pastry a tha seo, 's e nach leig thu leas a chur dhan a' fhuaradair. Tha mi a' roiligeadh am pastry agam a-mach fhèin airson lìonadh bonn an tin agam. Tha mi a' cur na taoise ann an treidhe, dusan òirlich a dh'fhaid is naoi tarsainn. An uair sin, tha mi a' leaghadh còmhla 250 grama de dh'ìm agus 250 grama siùcar mìn. Glè mhath, tha an ìm agus an siùcar air a leaghadh. Ris an sin, tha mi a' dol a chur 250 almond mìn. Agus cuideachd ceithir spàinean tì de bhrìgh almond. Agus an uair sin dà ugh. Agus cleachdaidh mi a' whisk airson am pìos. Nise, tha mi a' dol a shuathadh 100 grama de shìle apricot air muin am pastry againn. Agus a-nis, tha mi a' dol a chur na h-apricots a tha mi air an tiormachadh bho thàinig iad às an tina. Chleachd mi dà chrogan de apricots an seo. Agus dh'fhaodadh sibh càil sam bith a chleachdadh a th' agaibh às a' phreas. Seo a-nis, agus bheir bìdeagan beag agam air fhàgail an seo, bheir lìonadh na tuillean. An rud math mu dheidhinn a' frangipane seo, 's e gu bheil e furasta a dhòrtadh air muin am pastry. 'S a-nis chan eil agam ach ri dhol a-rithist leis an almond a chur air a' mhullach. Tha e deiseil a-nis airson a dhol dhan an àmhainn aig 170 fan airson còrr is leth-uair a thìde. Nach eil iad sin a-nis a' coimhead math, agus tha mi a' dol a chur beagan siùcar còmhdaich air a' mhullach. Rinn mi na slisean gu math mòr. 'S gá gur e mi fhìn a th' ann. Tha an apricot ag obair cho math còmhla ris a' frangipane, agus cuideachd tha crunch math bho na h-almond air a' mhullach. Agus bheil fhios agad dè, chan eil seo a' faireachdainn ro mhilis. Tha mi ag ràdh sin air sgàth gun ith sinn cus dheth. Tha e cho math ri sin. Cha do 's e mi fhìn a tha ga ràdh.